Adapun telinga itu, maka yaitu dijadikan akan dia bagimu supaya mendengarkan kalam Allah, yaitu Al-Quran, dan mendengarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan mendengarkan hikmat aulia Allah, yaitu ilmu, yang dengan dia menyampaikan kepada ma'rifatullah ta'ala dan takut kepadanya. Nah, jadi semalam mata disuruh memelihara akan mata. Nah, jadi ini kita disuruh memelihara akan telinga. Yang paling selamat, telinga itu disuruh mandangari ilmu. Nah, itu nang paling selamat sudah. Kadada lagi nang paling selamat pada itu. Entah itu salawat, entah itu zikir, ilmu dahulu. Handak basalawat, ilmu dulu. Kayapa handak tahu bacaan salawatnya kada belajar. Nah, zikir kah, ilmu dahuluakan. Kayapa handak inya tahu manfaat zikir ataupun cara bezikir yang bujur, amunnya ilmunya kadada. Nah, bezikir sambil bejoget betelanjang. Nah, jadi ilmu dahulu. Nah, ilmu nang didahuluakan. Jadi kadada nang paling manfaat rasanya dan paling selamat menggunakan telinga kecuali sagan menuntut ilmu. Nah, jadi telinga itu dikhususakan untuk menuntut ilmu. Itu paling bagus sudah. Dan bilanya kita tulak hadir di majelis menuntut ilmu, seberataan dosa-dosa nang ada di telinga kita gugur. Dosa pernah mendangar fitnah urang, dosa pernah mendangar gibah urang. Ketika inya duduk di majelis ilmu, gugur dosa seberataan nang ada di telinga. Nah, dosa di awak seberataan, khususnya telinga. Nah, hilang dosa. Nah, ini. Nah, terus, dan menyampaikan kepada mengenal negeri akhirat. Nah, mengaji. Maka hendaklah engkau peliharakan telingamu itu daripada lima perkara. Pertama, engkau peliharakan daripada mendengar dengan dia kepada segala yang bid'ah, yang dicela, yang tiada muafakat dengan syariat. Kedua, engkau peliharakan daripada mendengari akan orang yang mengufat orang, dan jangan engkau sangka dosa itu tertentu bagi orang yang mengata dengan dia, tetapi dapat pula dosa orang yang mendengari akan dia itu, seperti orang yang mengata akan dia, karena hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innal mustami'a syarikul qaili wa huwa ahadul mughtabain." Artinya bahwa orang yang mendengar itu menyungutui bagi orang yang berkata-kata. Nah, jadinya kalau kita mendengar itu hukum berkata-kata. Misal kita mendengar urang bepander-pander memfitnah urang. Nah, nang mendengari ini bilanya inya kada bisi tujuan untuk maislah atau tujuan gasan mendamaiakan urang, maka inya mendengari itu hukum memfitnah jua. Nah, dan itu satu daripada dua orang yang mengupat. Nah, artinya dua orang nang bepander dan mendengar itu hukumnya sama. Kaya di pengajian, ulun bepander, pian mendengar, hukumnya sama. Pian dapat pahala nang kaya ulun jua. Nah, pian dapat pahala seperti apa nang ulun baca. Nah, dan pian dapat pahala seperti apa nang ulun paham. Nah, jadi itu. Jadi hukum bepander, hukum mendangar, hukum bepander. Nah, jadi ada di zaman anu Sayyid Abi Hasan Asyadzili, nah, waliullah. Nah, jadi sidin ini urang nang yaqazatan rancak batamu dua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, suatu hari di majelis sidin ini kada lagi melihat Nabi. Sayyid Abi Hasan Asyadzili ini bisi keistimewaan, sidin bilanya membaca Al-Fatihah, hanyar Fatihah muqaddimah haja datang Rasulullah. Suatu hari ada Rasulullah kada datang. Sampai semingguan kada datang, bingung Sayyid Abi Hasan Asyadzili. Imbah bingung mahadiahi Fatihah dua murabbi mursyid sidin, lalu dipadahkan oleh paguruan sidin bahwa di majelis sidin ada urang nang memfitnah urang, dan di majelis sidin takumpul jua ada urang nang manggagibah urang. Nah, Rasulullah kada katuju, lalu Rasulullah kada hadir. Nah, entah di manakah, entah di luarkah, entah di manakah. Nah, tu kaya itu. Nang mandangari sama, nang bapander sama. Sama jua. Nah, ketiga, engkau peliharakan daripada mendengar dengan dia kepada perkataan orang yang keji. Nah, keempat, peliharakan daripada mendengar dengan dia kepada perkataan yang batil lagi sia-sia. Kelima, engkau peliharakan daripadanya mendengar dengan dia kepada orang yang mengata akan kejahatan manusia. Nah, cuma ni umum balwa sudah di mana aja. Jadi bilanya misalnya kita tapander urang cuma niatnya sagan maislah atau memberitahu urang, misalnya ada misalnya perkumpulan-perkumpulan urang nang sasat, lalu kita kuya ngarannya, lalu kita sambat urangnya, gibah lah? Kada, supaya urang tahu. Nah, artinya ada tujuan-tujuan nang membolehakan ketika kita menyambat urang. Pertama, maislah. Nang kedua, jadi saksi. Maulah jadi saksi bediam. Siapa aja semalam mencuntan di rumah si Anu, jar. Ulun kada boleh nyambat ngarannya, kena gibah, jar. Nah, ini akibat kada mengaji. Nah, jadi boleh aja. Nah, basasambat cuma bagus niatannya atau mendamaiakan urang dua laki bini. Misalnya bakalahi dua laki bini. Jadi nang dua laki bini ini, nang lain nih handak mendamaikan, nang bini mendatangi biniannya nang basarikan tadi, dua lakiannya tadi. Nang lakiannya menyambangi lalakian nang basarikan tadi. Jadi sama-sama maucapi, ujar nang lakiannya, "Eh, tahulah nyawa," jar. "Tu nah," jar, "sebenarnya inya tu sayang dua nyawa." Oh, iya. Inya keganangan banar dua nyawa ni, tahulah. Nyawa banar ya kada tahu. Nah, kada tahu nih pangalihnya. Timbul tu di hati, bujur jua kah? Seikungnya sama jua nang biniannya. "Ikam tahulah, aku samalam mendangar laki ikam tu keganangan banar dua ikam. Keganangan gangan ulahan ikam," jar. Nah, modelnya sama. Lalu badadua nginih baanu, basatu mau bebaikan. Nah, itu boleh aja nang kaya itu. Nah, menguyaakan siapa aja bakalahian semalam, jar. Si A, jar. Cuma niat handak tahu, handak mendamaiakan. Kada nang niat menumburakan. Nang tumbur ni, nang alih, hancur dunia persilatan. Ngalih banar. Ini pang. Nah, jua kadang ilat ini jua kadang telinga ini, nang ngaran bakawan tadi, ilat dua telinga, bisa menjadi penyebab rusaknya hati, bisa menjadi penyebab rigatnya hati. Nah, kenapa jadi kaya itu? Karena terkadang nafsu kita, kita ini katuju begagawi sesuatu handak minta puji. Duhur-duhur ke situ kamari, tujuannya sebuting, handak mandangarakan pujian urang. Nah, jadi becari informasi ke hulu ke hilir, nafsu di dalam hati katuju mandangarakan pujian-pujian urang. Nah, itu nafsu. Kahandak inya tu dipuji tarus. Manakala inya dihapak, manakala inya disambati, sarik. Nah, jadi lamunnya macam itu, misalnya niatannya handak minta puji dua urang bagagawi sesuatu, bahayanya sebuting, bisa menghilangkan fadilah keikhlasan. Nah, kahandak hati pang, nafsu. Nang ngaran nafsu ni kada kawa diukur-ukur, jakah kawa urang ni muji berataan. Nah, jakah kawa urang ni himung berataan dua kita, ngitu pang ngarannya nafsu. Nah, cuma kenyataannya kada. Akhirnya telinga mendengar ketika urang memuji, himung hati. Cuma ketika urang memender dengan sesuatu nang kada cucuk dua nang inya dangar, sarik. Nah, Mudahan kawa nyontoh Nabi kita. Nabi Muhammad tuh dipuji urang, sambati urang, dukun, kahin, sihir, tukang sihir, kada bebelakangan, kada, behadapan. Mun kita wahini dihina urang kadang bebelakangan, kena mendengar sampai ke telinga. Nabi Muhammad kada, Nabi Muhammad dihantam urang behadapan. Nabi Muhammad sambati urang behadapan. Sampai-sampai dihantam urang di Taif, gigi sidin patah, tepacul, pelipis sidin bedarah. Kaya apa membalas lah sidin? Kada. Malaikat penjaga gunung bepadah, "Wahai Nabi, handaklah pian nah, ulun angkat gunung ini, ulun hantamakan kepada bubuhan ahli Taif." Ujar Nabi, "Jangan." "Kenapa nah, wahai Nabi, jangan?" "Kalau pena kena ada anak cucunya nang baiman." Jadi Nabi menilai urang itu kada situ sini. "Oh," jar Nabi, "urang nini cucuk mahantamku, inya kada tahu doaku." Nah, kaitu jua kita mitih urang katapi baadat, mitih urang nang misalnya kaya apa, sebuting ja hati sangka baik, urang ini mungkin kada mangaji, urang ini kada tahu. Kaitu ja. Atau mangaji jua tapi kada maamalakan. Nah, doakan mudahan kawa maamalakan. Nah, lalu nafsu di hati itu hilang, kepingin handak dipuji, kepingin handak diagung-agungakan, hilang jadinya. Bila puji urang, bulikakannya alhamdulillah, segala puji bagi Allah, lain ampun aku. Nah, pujian tuh gin Allah, lain pun aku. Nah, jadi idza zadat ittiba'uhu zadat khusama'uhu. Apabila banyak nang mengikuti, banyak nang mencintai, mesti banyak jua nang memuari. Nah, banyak nang menyukai, banyak nang memusuhi. Jadi harus siap, siap dipuji, siap dihina. Nah, sama aja. Urang itu sama-sama menyambat ngaran kita walaupun lewat hinaan. Sama aja berarti, memuji itu sama, dihina tuh sama. Nah, itu kada kawa ditereng lewat zahir. Kalau pang ada urang misalnya bagus pakaiannya minta puji, kada. Urang bebolang misalnya bebacaan minta puji, kada. Bukan minta puji, tapi semata-mata urang bebacaan, tuan guru bagus pakaian, itu menghormati ilmu nang disampaikan. Urang bahari itu, peguruan ulun bekisah, sampai-sampai jar urang bahari itu bilanya makan aja gin pakai baju nang baik, kada mau pakai baju nang buruk. Kenapa? Menghormati nasi. Menghormati nasi. Nah, karena jar di dalam kitab, nasi itu diciptakan dari nur Nabi Muhammad bila wasitatin, tanpa wasilah. Nah, itu nasi itu. Nah, menghormati. Maulah misalnya beceramah, bebacaan, bewirid, kada bebaju. Kira-kira nang mendangari gin koler, kenapa? Yang menyampaikan kada meyakinkan. Jadi bagus saja bebacaan, bebolang, bebaju. Nah, cuma hati dibujuri. Nah, itu kaya itu. Nah, jadi kadang gara-gara telinga ni rusak. Dipuji urang sedikit timbul sombong. Dihina urang sedikit, wah, timbul manimbulakan kamuliaan nang ada di dalam dirinya. Nah, kadang kita kaya itu, gara-gara telinga rusak hati, gara-gara telinga, nah, macam-macam. Nah, jadi macam-macamnya perkara telinga kita nih. Nah, masalah terus. Nah, kaya itu. Munnya kada katuju tuh biar am. Nah, Habib siapa? Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Nah, Habib anu pengarang Simtud Durar. Yang mehiri sidin, nang kada katuju dua sidin ni habaib jua. Lain urang biasa, habaib jua. Urang nang harat, nang biasanya kada katuju tu urang harat jua. Kada mau urang kada harat. Jadi ujar nang urang nang kada senang dua sidin, "Baapa kita ka majelis Habib Ali? Baapa kita bakumpulan di wadah Habib Ali? Baik kita ka wadah Fakih Muqaddam langsung." Nah, jadi ada urang bakumpulan di majelis Habib Ali memuji Nabi, baca Simtud Durar. Inya urang nang behiri ini tulak ka kubur Fakih Muqaddam. Baapa? Betahlil di situ. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kada sapa lawas, bangun Fakih Muqaddam. Sariki sidin, "Baapa nyawa sini?" jar sidin. Bejauh-jauh. Tuh urang muji Nabi. Tuh urang muji Nabi, dia ada Habib Ali, bapa ikam ke sini. Bejauh ikam jar. Bukah urang itu. Nah, minta ampun dua Habib Ali. Nah, hebatnya ya urang muji Nabi. Nah, itu. Ada urang nang di hatinya tadi itu ada rasa kada ketuju dua Habib Ali tadi, inya merasa di dirinya ada kemuliaan. Merasa di dalam hatinya tuh ada gengsi, lalu tulak mendatangi urang, jarnya pangkat Fakih Muqaddam lebih harat daripada Habib Ali Simtud Durar. Nah, tuh kayak itu. Jadi hati-hati kita dua telinga ini supaya kawa stabil tuh santai ya. Ada urang bawa habar santai aja, ada urang memuji santai. Nah, tuh kayak itu. Lihat, nang datang pulang, nang ditakuni oleh anu Fakih Muqaddam tadi. Sidin kan bangun ya kala, dilihati urang di hadapannya, urang nang disariki sidin tadi. Kira-kira tuh urang harat jua. Munnya kada urang harat, baapa Fakih Muqaddam bangun? Nah, jadi biasanya yang kada ketuju du urang harat, urang harat jua. Padagang nang kada ketuju, padagang jua. Nah, patani nang kada ketuju kadang patani jua. Nang kada mengaji jua pang, munnya mengaji rana ya. Santai aja mitihi kawan, alhamdulillah kulihan. Nah, itu kayak itu. Santai aja. Jadi segala telinga kita ini kadang bisa menimbulkan masalah, ilat kita kadang bisa menimbulkan masalah, mata pun nang kayak itu jua. Jadi kita belajar apa sebuting kuncinya, nafsu. Seberataan telinga, mata, muntung, parut, faraj, batis, tangan, itu berataan tumpuannya sebuting ja, nafsu. Bilanya nafsunya sudah ada kepinginan, bilanya nafsunya sudah ada kebanggaan di dalam diri, seberataan berperan. Mata, telinga, handak minta puji pulang, muntung menampakakan kehebatan diri, parut pulang, faraj pulang. Nah, itu macam-macam. Nah, belajar kita tunggal dikitan. Nah, mangandaliakan nafsu. Nah. Mana lagi nih? Nah, adapun lidah, wallahu a'lam bissawab. Nah, kitab sebuting pulang.